Sagol, Kangzei chih neuchik a vekin chu i gen zou kei ding a, na sim chiang a theih baih ding a neu kha hints kon pe ut a, na ngai lan. Class 10 Manipur Board a prose te laka fourth lesson na hi a, Sagol Kangzei. Sagol i chih, sakol chihna hi a, kang i chih thil neu lum a khet pen uh ahi a, zei, kangzei. Sakol tunga tuang kawma kimawlna games chi khat ahi. Leitung pumpi a kimawlna international games te laka India in thum a share a. Badminton India te muhkhiak ahi a, chess leng India te muhkhiak ahi a, a nanung pen a Sagol Kangzei, in other words, we call polo. British in India vai ana hawm un chin, huai hun a kha polo ana chi uh. A origin min ahihleh Sagol Kangzei ahi a, ei Manipur gam Imphal khopi ahi. AD 33, King Kangba Manipur leng, Lapau a gendan dang a kumpi ahi lai, hiai lengte kimawlna a chi a, huai ban a Meiteite pathian God Marjing chih khong a nei ua amau. Huai chiang a God Light Thangjing chih khong a nei ua, huai a pathiante uh hiai kang kimawl zel ahi a chi uh ahi. Sagol Kangzei chih bang a chih i thei ta. Long wooden. Hiai mun kha a letna hi a. Sakol tunga tuang kawma, hiai kha khut a len un chin, cha ball khat i cha kimawl uh. Huai kimawlna min Sagol Kangzei, Manipur in a kiletsak mahmah, polo, polo chi a, British ten India a nutsiat ua, amau gam a paipih uh. A kimawlna leh tamveipi chu modify uh. A ground a dung a vai khong leh modification a bawl ua, huai chiangin a, referee, thukhentu pa, a saitu referee, uniform a van zat chihte khong tampi a modified ua, khovel pumpi na thei a, polo games, polo games i chih chih uh ahi. Hiai Imphal, Manipur khopi a kipan ahi a, a lem a leng na mu ding ua, a text a. Theory tampi om a hiai toh kisai. Manipur te a hilou ahi. Hiai Tibet te pau ahi, a chi pawl bang om a. Hilou a hiai Persian origin ahi, a chi pawl bang leng om a. Persian i gen chiangin a India pau upa mahmah. Sanskrit te toh kibet mahmah ahi a. Sahkhua thil a thu leh la poimoh te khong a gelh chiang ua, Sanskrit khong, Persian khong ana zang ua, Hindu leh ana zang lou khol lou ahi. Huchituk a pau upa ana sutna ua, Persian origin te bangin hiai hi Pulu ahi a, BC 535 kum a kipan ahi. Huaiziakin hiai Meiteite a hi theilou ahi, chih theory bang leng a nei ua. Huai chiangin a Bengali theory leng a om nawn a, Bengali te'n ahihleh Sagol Kangzei, Bazi, Bengali word for betting, Bazi, Bengali te'n chih chiang a, betting, kiliau, kikham, chihna ahi a. Huaiziak a hiai Sagol Kangzei ahi a, Kangzei hilou ahi. Kou Bengali te pau ahi, Meitei gam a piang theilou ahi, chih bang ana genna uh leng a om a. Huai chiangin a Bengali te mah in a the term chakar, chakar chih amau pau a om a. Huai kha a kimawl hun sung uh genna ahi a, hiai hi Bengali word ahihmanin a, i Meitei te hi theilou hi khong a chi ua. A koi a bang hileh British te a kipan, Meitei te a kipan a British in ana lak sawn uh, leitung pumpi a thehthang uh pau, internationally played games ah a ki-record a, Olympics khong chiangin leng hiai game a om gige a, hiai hi Manipur a kipan ahi. A bu na sim chiangin a theory bangzah om, Sagol Kangzei i chih sappau in polo international kichi ahi, chih bang. Huai chiang Meitei pathian chi tuamtuam min leng na theih beh ding a, Cheitharol Kumbaba kichi hi Meitei te'n a laibu muan mahmah uh. Chingmi, Tammi, singtangmi leh phaizangmi chih khawng. Bang a i kibatna uh, how much a bangchihna, koi apan a hong kipan a chih khawng. Chaitharol Kumbhabha kichi a laibupi khat uh a om a, huai sung a kigelh. Dandan a hiai a hong kigelh ahi. Huaiziakin hiai na sim leh, huchibangbang Meiteite Pathian khawng, Meiteite kumpite khawng, Meiteite lengte khawng na theih beh ding a. I tup pen ahihleh, Sagol Kangjei, Imphal a Meiteite pu leh pa apan a hong piang khia hi a, British te'n India nutsiat un a, huai India gam a kimawlmawl ahih ziak un, amau gam a polut uh ahi. Point number nihna, hiai Sagol Kangjei kha Meitei lengte'n a zang phatuam mahmah uh, a inkong a Meitei lengpa'n a, a va kumpite bang sam, Assam lengpa bang sam, huai chiang a Cachar bang, Cachar a heutute khawng sam in chin, i gamdang mi a gal dan deuhte khawng sam in chin, kimawlpih in chin, politics lam ah leh hiai Sagol Kangjei in Meitei lengte tampi a panpih kha. There's a lot of advantage. Hiai Sagol Kangjei kha a kimawl sung ua spy. Hiaite'n kei hon it taktak hia, hiai gamdangte i ka lawm taktak hia, hilou hia, chih khawng. Political gain a leng Meitei lengte'n hiai Sagol Kangjei naktak a ana zang uh ahi. The reign of King Kangba of Manipur. Hiai King Kangba in a vaihawm lai a, Manipur gam sung ah hiai Sagol Kangjei hong kipan khia ahi, a chi ahi. Huaiziak a Kang chih bang leh te lai diam a chih bang lungsim khat a om. Kangleipak. Meiteite'n chih bang a nei ua, phai a i va mu a, kang a chih chiang a amau leh tui kang, en leh tui kang a chih bangbang a Meiteite'n leh i sing kang bah a chih chiang a tui kang a chihna uh ahi. Meitei lengte'n, Meiteite'n Kumbhabha Chaitharol bawh bang khi lai chih leh phai a Kangleipak kichi kha leitung pumpi kha hun khat lai tui in tum vek in chin. Meiteite maiba kha a scepter toh, a chiangkhun toh, hichia huai phaizang tui in a tupna hichia vak vak pai pai in chin. Mun khat a dawt a leh hong vang in chin, huai a tui tengteng luang lut gai in chin. Leitual hong kidawk masa penpen kha Kangleipak chi. Huaiziak a huai mun kha a sacred place uh hi in chin. Assam Rifles te khong sawtpi omna uh chin, tua delh khe vek uh. Indian government a kha dol khat khia uh chin. Tua Kangleipak kha kem bit nawn uh ahi. Nidang a huai a ancient manuscript khong thil lui tampi om ahi Kangleipak a, tua om nawn lou. Huaiziak a, ei Christian te'n i Laisiangthou a, leitung pumpi tuichim tung ahi i chih pen kha, amau kha ei Laisiangthou pen theilou ei chiang a, leitung pumpi tui in tum in chin Manipur phaizang teng a tui lak a kipal in chin a maiba uh, a siampi uh, a thupi mahmah khat in a chiangkhun a, a dawt leh lei hong vang in chin, huai tui teng luang in chin, leitual hong dawk masa penpen Kangleipak ahi chih khong. Hiai Chaitharol Kumbhabha kigelh ahi. Hiai i la i tanchin kigelhna bu mah ahi. Hiai Sagol Kangjei ei Manipur ei Meiteite'n i kiletsakpih mahmah uh. Polo Ground phai ah na hoh leh Governor pa inn kiang ah huaichia i museum na lut ngeingei leh museum kiang chin ah huai Polo Ground a om a, huai kha nidang lai pek a kimawlna uh ahi. Chandrakirti te khong, Thangal te khong a khailupna uh mung sangpi, poubenbon cement a bawl uh kha. Huai kiang ah hiai Kangleipak om di, Sagol Kangjei, Polo Ground tun leng a om lai a, football leh kipek ta hi, hiaite leh kimawl zel uh ahi. Sagol Kangjei, Manipur in ei, India gam sung a ei Manipur in leitung pumpi a kimawlna item i thoh theih uh, i phuahkhiak uh om, leitung pumpi in a zan a zoh, i kiletsak mahmah kimawlna ahi. Thu tampi a om a, a vekin i gen man kei dia hiai teng kon gen zual ding a, na theihna neuchik bek a hon huh nop khak leh kipak in hon ngaikhia.